Ready ko na sa taas. Alas 6. Ready ko sa 6. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin o rugna ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Malod po ang gabos para sa oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na praataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat Diyos, maray na hapon po mga tugang,
Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Bong and Jean Gapayaw and family, Mendoza family, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family, Jude Chel Nicole, Salve Marie L. Aringo and family, gift of life of Sinen Dineros, offered by Dineros family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Dan Naveras and family, Riv Francia Vargas and family, Bregala family, Arlene Relucio and family, special na kagadan, dulot kan Mendoza family, good health, dulot ni Jenny Bailon, Albert Johnson Lopez, to pass the first year and second sem, dulot ni Maria Linnea Jean F. Binuluan, for Eunice for safe child delivery, dulot kan Bregala family, for Amaya to pass the placement test, dulot kan Bregala family, special na kagadan, dulot ni Sarong Anonymous. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Efren, dulot ni Eva Flores and family, Win, Carmen, dulot ni Marcy Mape, George, Nancy, Maria, Baby Angel, George Jr., dulot kan Benavides Busa family, Edwin, Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jean Gapayaw and family, Eduardo Sr., dulot kan Broncano family, Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, Erwin, Jesus J., Rafael Jr., dulot kan Mendoza family, Vitaliano, Sabina, All Souls, dulot ni Benbit Paca, Nora, dulot ni Harry Nuiles, All Souls, dulot ni Rina Bolaños, Tirso, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla and family, Adonis, dulot ni Erwin N. Hebulan and Hebulan family, Julius Mario, dulot ni Joy Cortesa, Amada, Pedro, Herminia, dulot ni Cortesa June, Joselito Sr., dulot kan Del Villar family, Ricardo Sr., dulot ni Mr. Ricardo Encisa and family, All Souls in Purgatory, dulot ni Mr. and Mrs. Dan Naveras and family, Jesus, Seriaca, Ronald Joseph, dulot kan Cano family, Roger Sr., Rosario, Crescencia, All Souls, dulot kan Relucio family, Eduardo Sr., Lydia, Moises, Rosalina, dulot kan Sadile family, Jessamine, dulot ni Joe M. Lorejo and family.
Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang, ngunyan po ikalimang Domingo sa ordinaryong panahon, matindog po ang gabos. Magkawit sa kakurangan, kita sa iyang banwaan, inapod maging banal, inipod maging salo, sa Diyos na sa tungkat tubos. Good afternoon. Good afternoon, Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kakurangan. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kakurangan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Misa antisipada para sa aga pong Domingo, nasa ikalimang Domingo na kita kan ordinaryong panahon. Ang satuyang liturya sa ngunyan nagpapagirumdum sa sato. Kung sisay kita, asin ano dapat kita digdi sa kinapan? Kamo, mga asin, kan kinapan, asin ilaw, nin kinapan. You are the salt of the earth and light of the world. That is what we are supposed to be. Hagadon niya to ang grasya, tanganing ining sa tuyang identity na itinaokan sa tuyang kagurangnan, padagos niya tong maisabuhay. Kunyan midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kakurangan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marahay at buong, inuumaw mi ka rinurog Yami ka, sinasama mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka, nagula mo, kamurawayan, kamurang na Diyos sa langiton, Diyos Ama makakamhan, kamurang na aking butong Jesucristo. Kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, taki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami.
Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Ako an sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka nama kaheraki kami. Ikasanan, banal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, urok, kalangka. Jesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamulawayan ka, Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami bantayan mo an sa imong pamilya sa danay na kaimpudan, tanganing ang nagsasarig sa paglaom na sa grasyang langit noon, sa imong pag-ampon, danay na pakusugon. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. Sa enot na babasahon, nagtutukdo ang Diyos sa satuya, sa paagi ni Propeta Isaías, nin mga bagay na matanos na dapat gibuhunta sa satuyang kapwa. Ang lambang pag-utob kan mga ini, garantiya na pag nag-apod kita sa kagurangnan, sisimbagon kita. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan nagsabi, hirasan nindo nin pagkakan, an mga nagugutom, asin pasakato nindo sa sendong mga harong, an mga dukang mayo nin harong. Tawan nindo nin gubing an mga mayo, asin da ikamo magsayuma sa pagtabang sa sendong mga kadugo. Dangan, maliwanag sa sendo, siring sa liwanag kan aldaw, pagkaaga ang sakong pagkawili. Asin madaling mararahay ang sendong mga lugal. Danay ko kamong iibahan, tanganing iligtas kamo. Ang sakong presensya, ang mag-iingat sa indo, sa gabos na pag-alaman. Kung mamibi kamo, sisimbagon ko kamo. Kung mag-apod kamo sa ko, masimbag ako. Kung unto ko nindo ang pang-api, ang pagninos sa kapwa, asin ang pagtaram nin maraot na tataramon. Kung tawan nindo nin pagkakan ang mga nagugutom, sa katawan kan sa indang kaipuan, ang mga mayong sukat. Dangan, ang nakapalibot sa indong kadikluman, magiging siring sa liwanag nin kaudtuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Ang ilaw minaliwanag sa kadikluman para sa mga maray na tao, para sa mga mahirakon, mabuot, asin matanos. Palada ng tao na matinao, asin mapinasubli, na di nagdadaya sa iyang negosyo. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Ang matanos na tao dai masasala, gigurumdumon siya sa kud paman. Dai siya natatakot sa maraot na bareta, makusog ang sa iyang pagtubod, asin nagsasarig siya sa kagurangnan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Dai siya nahandal o natatakot, aram niyang madadaog ang sa iyang mga kaiwan. Maugayon siya sa mga nangangaipo, dai nanggad nasusudya ang sa iyang pagkamabuot. Siya magiging mapangyari asin gagalangan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa ikaduwang babasahon, nagpapahayag si San Pablo sa mga taga-Korinto na ang sa iyang testimonya sa satong kagurangnan, bako hali sa iya o sa ano paman, kundi sa Espiritu. Tanganing ang sa indang pagtubod, maghali bako sa kaisipan kan tawo, kundi sa kadunongan kan Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, kan magdyan ako sa Indo,
sa pagulit kan hilom na katutuan nin Diyos. Dai ako nagamit ning halangkaw na mga tataramon o pilosopiya. Pinagmarahay kong lingawan an gabos puwera kay Hesu Kristo. Asin urog naan pagkagadan niya sa krus. Kaya kanyaon ako dyan sa indo. Maluya ako, saka pinagtatakigan sa takot. Sa pagtaram, saka sa paghulit kan marahay na bareta. Dai ako nagamit nin mga mahamis na tataramon nin pilosopiya, kundi ipinamidbid ko sa indo an espiritu asin an kapangyarihan nin Diyos. Ginibo ko ini tanganing an sa indong pagtubod, dai mapasikad sa kadunongan nin tawo, kundi sa kapangyarihan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Sa mga tataramon mo, Hallelujah, An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, "Kamo an asin kan kinakban. Kung mawaranin askad an asin, paano pang mapapaaskad iyan? Day na iyanin pakinabang. Kaya inaapo na sana, dangan binabatay-batayan nin mga tao. Kamo an ilaw kan kinakban. Day nanggad matatago ang sarong syudad na nasa ibabaw nin bulod. Mayong minasulo nin ilaw, dangan tinatahuban iyan, kundi ibinubugtak sa talagang bugtakan, nganing maliwanagan ang gabos na nasa harong. Dapat urog kamo kayan, paliwanagon nindoan sa indong ilaw sa gabos na tabo, tanganing mahiling nidaan mga marhay nindong gibo, asin huli ka iyan, uumawo nindaan sa indong ama na nasa langit." Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Narurumruman po panindo si Senator Miriam Defensor. Mahilig siya sa mga pick-up lines. Kunyan gusto kong sabihon ni Dining nagkapirang pick-up lines sa indong kataid. Enot na ihapot mo sa kataid mo, sentrum ka ba? Simbag kang kataid, bakit? Yan. Sabihon mo, kasi you complete me. Yan. Kinilig. Yan. Saro pa. Rainbow ka ba? Sabihon sa kataid, rainbow ka ba? Kasi you gave color to my life. Ano pa itong narurumduman kong speak up line? Dictionary ka ba? Obviously, anong simbag? Kasi you give meaning to my life. Yeah. Last na lang. Haputa ang kataid mo. Kandila ka ba? Bakit? Kasi you give light to my life. Ang itinao sa tuyang ngunyan kan kagurangnan sa tuyang ebanghelyo is more than a pick-up line. Aram nindo kong ngata, this reminds us of who we are and what we are supposed to be in this world. You are the salt of the earth. Kamo an asin kan kinakban. Kamo an ilaw kan kinakban. That is supposed to be our identity. Ngata daw, ano ang yaon sa asin na dapat mahiling sa lambang saro sa tuya? Ngata taasin da po kita kan kinakban. Ano an asin? An asin po nagtataonin flavor by being
different. It makes a difference in the food we eat. It gives substance or flavor. Imagine magluto kang adobo sa asin, na daing asin. Masiramon sa yan pagparungon, asin paghilingon, pero pag nanamitan mo, matabang. Yan. Ang asin po, mga tugang, works quietly. And this is what is also interesting sa salt. Kata nakadangog na kamong asin na nagpaparataram, nagpaparakurahaw. It works quietly. It does not show off dahil man nagpapasali. Yet, without it, everything tastes bland. Matabang ang sa tuyang mga luto. And, of course, it also easily spoils food. Taang asin po, nagsiserve bilang preservative. Yan. Ngunyan na mga panahon, inian kaipuhan ta sa kinaban. We need people to give life and to give flavor to life itself. Life is already very difficult and hard. Grabing pagsakit, grabing kadipisilan na kan kinaban, daita na po pagpalalaon, daita na po pagdagdagan. Kita man lugod an magtao nin buhay, asin magtao nin flavor sa buhay, ngunyan sa kinaban. People who have substance, people who have principles and values, may paninindugan, isinasabuhay ang mga valores that are expected of us as Christians bilang mga Kristiyano. Lalo na sa mga kinakahampang na issues ngunyan, kan kinaban. Kaipuhan kitang manindugan. Kaipuhan na mahiling sa tuyaan mga valores nin saro po Kristiyano. People who are willing to go against the flow of the world to preserve the faith. In other words, ang pagigipong asin, meaning allowing our values to stand out. Not loudly, not arrogantly, but clearly. So, mga practical sigurong leksyon na pwede niya itong manudan o imbitasyon kay ini sa tuyang ebanghelyo na kita maging asin sa paagikan sa tuyang pagiging honesto in our dealings with people when others choose shortcuts. Mas tigpipili iso madali, asin komportable, paagi. Sana kita pilion ta maging honesto. Let us be sold through respectful speech when gossip is common. Let us be sold by choosing what is right even when it costs something. So ang challenge sa tuya asin magayon na hapot. Kaso arin naging silensyo asin dahil kita nanindugan sa tuyang pagtubod dahil tahabo talang maging angat sa iba o maging different. Basically, ang challenge sa lambang saro sa tuya digdi sa kinaban, iyo po ini, to make a difference sa buhay kan kapwa, asin maging iba, angat sa iba. That is what we are supposed to be in this world. Pagduwang ginamit niyang imahen, iyo ang pagiging ilaw. Ang ilaw po, nagigibo niya asinahihimo niya an sa iyang katuyuhan kung ang ilaw na ini nahihiling. Light fulfills its mission by being seen. Kung ang ilaw na ini nagihimo na kita makahiling sa kadikluman. Taan ilaw da po na tinatahuban mayong sirbing. Sosog sa Ebanghelyo, light is meant to shine. Hidden light helps no one. So, tigahagad as inimbitasyon man kaining ebanghelyo sa tuya, that our light must shine before others. Pabangrawon mo an sa imong ilaw sa imong kapwa, so that when they see our goodness, they will glorify God. O, sabi digdi sa ebanghelyo,
paliwanagon nindo sa indong ilaw sa gabos na tawo, tanganing mahiling ninda ang mga marhay nindong gibo. Huli ka iyan, o umawo ninda an sa indong ama na nasa langit. O, hilingi daw an sa imong kataid. Nahiling mo daw ang ilaw sa iya, na because of that light that you have seen, nag-uumaw ka as nagpapasalamat sa Diyos. O baka kang nahiling mo sulalawgon kan, kataid mo, sabi mo, salamat Lord, taba kong arog sa iya, ang sa kuyang dungo. Ang kandila po, na daitig sisindihan, daing sirbi. Arog man kan pagtubod. Faith kept only inside the church does not guide anyone. Kung ang pagtubod ta, abot sa nadigdi sa simbahan, pero siblag, pagluwas ta sa simbahan, ang paborito ko nga ning example, iyon na paglaog sa laog kan simbahan, may papiyong-piyong kapapag ama niya mo, may paturutubtub ka pa kan sa imong daghan, pero ang pagluwas mo, para liba ka man pirana. Bata ang inot mong tiglilibak, supadi, halawigon ngaya su sermon. Diba? Minsan we experience that dichotomy. Sa laog kan simbahan, marahay. Sa luwas, yan, iba ang sa iyang pagkabuhay. We are supposed to reflect the light of Christ like the sun, the source of our light. Dapat magbangraw ang ilaw ni Diyos, ang ilaw ni Kristo sa sato. Na siya mismo ang ginigikanan kan sa tuyang ilaw. As hindi nang God umabot ang punto na palsukon o parungon niya to ang ilaw na ini. Tas sabi nga ni po kaya, no matter how small your light is, dahil mo dapat iyan pagpalsukon. Because if we do, everything around us may turn totally dark. Kung dahil na ang kada saro sa to, magpaliwanag kan sa iyang ilaw, madiklom ang kinapan. So, imbitasyon sa lambang saro sa tuya, iyo po na kita maging ilaw kan kinapan. Dahil sinabi kan Diyos, sana magi kamong ilaw kan kinapan. Sinabi niya po, kamo ang ilaw kan kinapan. Ang sa tuya nangon niya nakatungdan is to remove what covers that light. Halion ang nakakaulang, tanganing kita, magpaliwanag niya to ang ilaw na ini sa kinapan. So ang challenge sa satuya po is to shine, first of all, through forgiveness at home. Magliwanag sa paagilin pagpatawad. Sabi mo kan Christmas o kang New Year, papatawadon ko na ngaya so best friend ko na inagaw sa jowa ko. Hanggang unyan, kataning mo, day mo tigtitigno. Hanggang unyan, day mo tigtitigno, so sa imong akit. So sa imong magurang, day mo natatawanin panahon. So magayon po ining example nin ilaw na nagliliwanag po kita tatao kong magpatawad. Shine through service without waiting to be noticed. Magliliwanag kita kung kita padagos na maglilingkod, na day naghahagad ng recognition. Tang iba naglilingkod, tanganing makakuanin award, the best barangay, the best, kung ano-anong mga award, drug-free barangay, yan. Nagtatrabaho kita para lang marikognisar, naglilingkod kita para lang sa apresyasyon kan tao. Sana kita maglingkod, bako tanganing marikognisar, maglingkod kita, tanganing kita mapaliwanag nga to ang ilaw na hali sa satuyang kagurangan. Shine through integrity in daily work and online behavior. Kung minsan ngunyan online, dakulon da ang nadidepress, aram nito kong ngata, dahil sa mga nahihiling tang post, we tend to compare ourselves with other people. Buti pa sila, mayaman,
buti pa siya, pumasa. Yan. Kaya dakulo nang nadidepress ko niyan sa kinapan. Apisar kay yan, we see a lot of pretenses. Yan. Kaya nga minsan nadidisturbo ako kaya nahihiling kong mga post sa Facebook na naka-filter ang picture. Yan. Ang profile pics, filtered. Pag nahiling mo sa personal, yaks! Diba? We have a lot of pretenses online. We have a lot of fake news online. Yan, ining issues about the West Philippine Sea. Dakulo lang nagpaparasagin-sagin, dakulo ng mga balingbing, Pilipino mismo, gusto nang ipanauan sa tuyang teritoryo. So, magayon siguro, at this very moment, we are challenged to let our light shine sa paagi kan pagkabuhay na igwanin integridad. Oh. So, magayon na hapot, ano ang nakakaulang kan sa imong liwanag, kan sa imong ilaw? Baka takot? Baka pride? O baka mas tigpipili tang maging komportable lang? O baka ang nakakaulang sa tuya itong mga, sabi ta, resentment, grudges that we have, kung kaya day kita nakakapabangraw kan sa tuyang liwanag. As in, magayon man na hapot, sisay ining mga tao sa buhay mo na nangangaipokan sa imong ilaw. Sisay ining mga tao na yaon sa kadikluman na naghahagad na magbangraw sa sainda kan sa imo mismong ilaw. Namumutan ko mga tugang. Day po kita inaapuntangan sa nang maging dekorasyon digdi sa kinaban o maging dekorasyon sa nadigdi sa daog kan simbahan. We are sent to season the world, to give life to life itself, to give flavor to life itself, and to brighten dark places. So that, sabi kan Ebanghelyo, kung mahiling kan tao, ang sa tuyang karahayan, sinda, mag-uumaw, uumawoninda, ang sa indong Ama, na nasa langit, so that people may see goodness and give glory to God. Amen? Oh. Maratana ka mo. Tindog na po sa tuya ng ipahayag at sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasailan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. tinipon sa pagsambahaga doon ta sa Ama ang dapat nakusog asin kakayahan na madara niya to ang sa iyang ilaw sa kinaban. Sabihon ta po sa kada petisyon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag na ilaw sa mga naghihingawa na magsunod sa mga linakawan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing masabutan asin utubon niya to ang satong katungdan na magtabang sa mga dukha asin sa mga daing eerokan bilang mga ilaw saka asin kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang liwanag ni Kristo, magbangraw sa satong pakikipagkapwa, asin mga burabod nin ranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, ang mga nagmumundo, asin ang mga pusong nakulgan, makamidbid kan ilaw ni Kristo sa saindang pagsakit,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako sa kagurangnan kan liwanag, kaugmahan asin katoninongan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Sabay taman po sa hilom an sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, pakusugaan sa mong buot na bilog na magsarig sa imong aki, tanganing makayami ang gabos na katibaadan, huli na lamang sa pagtugdas kan sa imong kahadean sa kinaban, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kan sa pagkalarang. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na niya mong Diyos, namimibi kami na ikang tunay na naghimo kan mga linalang na ini sa pagtabang sa samuyang kaluyahan, magtugot na sindamagi man para sa mong sakramento nin buhay na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang mga espiritu, puso, initaas mina sa magpasalamat kita sa kagurangnan. kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, sa imo kami, uya. Kami nabubuhay, asin naghihiro, asin inimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kan arual daw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na anggeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Sa ngaran kan kagurangan. Kagurangnan ni ka ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan, na si Jesu Kristo. Siya
na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuos sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kadis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa, si Leon kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan kabos na mga gadan, tangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin kabos na santos, na kay tupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon, katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ihiras sa lambang saroan ni nako niya to katuninongan. Peace be with you. Kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan ilaban. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan ginapan. Paladan kitang uyadigdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang arong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mao umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdo e kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan asin sagkod paman, patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami. Tawan sa mo ang mga binuot mong maging kahira sa sarong tinapay asin sarong kalis, na mabuhay na siring, tanganing ginibong saro kay Kristo, nag-uugma kaming magdarakan bunga para sa kaligtasan kan kinapan. Huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,811 pesos asin 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, 4,666 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,305 pesos asin 75 centavos para po ini sa pro seminaryo. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po sa misa, ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 1,700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos, Sir Neches family, 700 pesos, Tolarba family, 600 pesos. Diyos mabalos po. Ang sa kuya pong apresiasyon, asin pagpasalamat sa Dambang Saro sa Indo, lalong-lalo na sa mga sponsors kaining sa tuyang misa, sa mga naglingkod sa tuyang altar, magpuon sa choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, asin sa tuya pong mga mass collectors. Thank you very much po sa Indo. Sa maabot pong Miyerkules, February 11, iyo po ang Feast of Our Lady of Lourdes. So, that is also deemed to be the Day of the Sick. So, kaya maski nga niyan sa tuya pong parokya, mayo man na nasasakupan na barangay, but we are opening our parish duman sa mga adjacent or near barangays, lalong-lalo na ang Dinagaan, asin, ano pa nga ni sarong barangay? Kaloy? Lapu-Lapu. Lapu-Lapu, na may mga naghehelang. So, igwang mga nakayata pa man po darahon digdi sa 6:45 Mass and or in all Masses during that day, pagkatapos kan misa, magibo kita kan pag-ulyo, pagpakumpisal, pag-ulyo, asin pagpakomunyon sa sainda. So, kung madadarata po sinda digdi, so, mas marhay. So, takong daita madadara, so, makuha kitang padi kayan sa San Rafael. Day mi po sakop ining duwang barangay na ini. Yan. Kaya siguro, day man sinda namumuot sa tuya. Yan. So, kaya, natanag-ulo ka kaloy. Yan. So,
Kaya kung may mga naghihelang kamo, lalong-lalo na sumakaka-lakaw pa man, sumakusog-kusog pa man, na gusto ta pong paulyuhan, ang pag-ulyo po, bako iyan dahil ta, kaya paulyuhan ko na ngaya si mamang tanganing magadana, bako po iyan. So, bulong po iyan sa satuyang mga kalag. So, during that day, sa celebration ta kag Day of the Sick, so, tigwi-welcome ta po ang satuyang mga tugang na may kamatean na sinhelang. Pakatapos po kang 6:45 Mass, titipunon ta sinda. Mas magayon na yaon na po si daligdi para sa misa. Or pakatapos kan 12:15 Mass, so pakatapos kan misa, maulyo kita sa mga naghihelang. Parehas man pag 5:30, maulyo man kita sa sainda. And as announced, next Wednesday after that, so kung February 11, Our Lady of Lourdes, February 18, Ash Wednesday na po. Yan. So, sa mga misa, lagman po kita kan pag-cruise. O taiyan ang aldaw nin panguros. Yan. So, iniimbitaran ko kamong mag-partisipar sa mga misa sa daog kan aldaw na ini. Iyan naman po ang kapinunan kang Kwaresma, panahon nin Kwaresma or season of Lent. So, salamat po asin naomi ang padagos nindong partisipasyon, asin kooperasyon sa mga aktibidades kan sa tuya po parokya. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Inukuan payo asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos sa tabang asin pamibi kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay, ilikay sa anuman ng mga peligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan, iwaras sa indo ang kinakaipuhan ninong kusog, balaog, asin kakayahan, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Ininahagad mi huliman sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos. Kan Diyos na mamubuton na sin maherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Kapwa maglingkod, daw sa mga dalanin kinaban, si Jesus darbon sa mga katawan, marayo haraniman, maduman banwaan, siya darhon yatungon niya. Marayo haraniman, maduman banwaan, siya darhon niya, tugon niya. Salamat po.